Kim beenmeer zor temaları, kapadın YouTube'u, kapadın, hiç seslämeyin bunları. A onnar da herkezi aktual, gagauzlar nicä. Cömert insan, açık insan, musaafirci insan, işçi insan, alemin kahırına karşı çıkacek taa bir punkt da var, çok görücü. Üüredersiniz şkolada gagauz dilini, filologsunuz. Bir insan, kim dooruluu söleer, aktarêr bütün totalitar sistemasını. Bir dooru laf, aslı laf, taa kaavi bütün dünnenin yalannarından. Üüredici söledi ölä istoriyada. Lafedärseniz gagauz dilindä, ştraf 10 kopeyka. 10 kopeyka o iki buloçuk. İndik poezddan, hala-mala, hala-mala nicä gagauzlar. Biz o gün ne kadar ştraf edeydik ki, vardı nicä taa bir ekskursiya gitmää. Biz lafedämedik rusça islää. Neçin lafedämedik? Evdä gagauzça, sokakta gagauzça. Bak bir okulda predmetlär ne kadar. Всё. Bän inanêrım, bän ama yapêrım, prost azarlêêrım, baarêrım, çalêrım, prost laf ağladêrım и так далее. Kişi lääzım bunu duysun içindän. Bakın, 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 sevgili siiredicilär, İi Çoban kanalına kim yazılı hem beener bu podkastları. Bakınız, kim geldi studiyamıza podkasta. Mariya ya da Mariya İlinçna sizä, sizin üürencilär. Sizä yakışır. Siz üüredersiniz şkolada gagauz dilini, filologsunuz, literaturada hep üüredersiniz da pek-pek beeneriz bölä kişilär lafetmää podkasta. Hoş geldiniz, saa olun, ani geldiniz. Siz Kongaz küüyündän. Hoş buluştuk da, bän Duşkova Mariya İlinçna, çalışêrım 38 yıl şansora Todur Zayat adına liţeydä. Sizinnän pek meraklı lafetmää, zerä siz görersiniz gagauz dilini içindän, üürederäk uşakları, te o problemaları siz görersiniz içindän, kulturayı duyêrsınız. Hem dä sizdä var ölä kendi bakışınız da bu işlerä. Da bu pek, pek meraklı, zerä original düşünän insannar, o paalı bir iş, bir büük, herbir halka deyni, o bir baaşış Allahtan gibi. İntelligentlar, aydınnar, nicä gagauzça deerlär. Zerä onnar herkerä az, ama onnar kurêrlar, yaradêrlar atmosferayı, intellektual atmosferasını halkta. Da kimisi üüredicilerdän pek meraklı ideyalar da paylaşêr, yazıcılar, resimcilär, başkası. Da te bizim podkastımız da ölä bir laboratoriya, ani savaşêr açıklamaa bu işleri bizim halkımız için, düşünmää. Te en zor temalar ne? Etikaya görä söleerlär, te bän üürendim. Etika. Hiç lafetmeyäsin dil için, inan için hem naţiya için, halk için. Halk için. Hem dä zor filosofiyaya girmeyäsin, biri annamayacek. Te biz düşündük, nasıl biz te lafedelim podkastta, ne etmeer bizä, bizim halkımıza. A onnar da herkerä aktual. Onnar da hem herkerä aktual onnar. Dil, inan hem halk, hem filosofiya. Onnar herkerä ilerdä gidärdilär. Onnar da kişi yaptı. Onnar da yaptı kişi. Da o iş biz saklamaa bu temayı, örtmää, kaçmaa onnardan diil dooru. Zerä sän hep nasıl cuvap lääzım bulasın ona, ama sana alem sıkıştıracek o ucuz, hızlı gelän, ilin gelän cuvabı, ani halizdän derin sän düşünmemişsin, saa etişmemişsin. Da te ölä dä yaşayacan, nicä demää, halizdän annamayıp da bu işleri düşünmeyip. İz brakmayacan. Soruş, te, biz bu günü lafedelim bu zor tema için, kim beenmeer zor temaları, kapadın YouTube'u, kapadın, hiç seslämeyin bunu. Halk mı yapêr istoriyayı, osa istoriya mı yapêr halk? Kim kimä taa çok etki eder, влиять eder? Kim? Te sizin bakışınızı söleyin. Bän sölärseydim, ani halk yapêr istoriyayı, kimsä deyecek diil dooru. Sırası, ani kişi yapêr istoriyayı, kimsä deyecek, o da diil dooru. Ama o iki taraftan da olêr. Kişi istärsä diiştirmää kendi istoriyasını, te ayledän beki kalma, tam genetika tarafından. Onu diiştirecek. Herbir kişi, bir filosof sölediydi, ani herbir kişi resimneer kendi yaşamasını o renklärlän, angısını o görer. Kişi çekedärsä homlamaa, bän bunu beenmeerim, te onu beenmeerim, te burada bän bilmeerim, bilmeerim, bilmeerim. Elbetki, o olacek kara, boz, mor. Herbir iştä lääzım görmää ii, ii işi, islää işi. Te onu, naşey sän beenersin. Bän genä dönecäm te o kiyada Polianna. O uşak, anası-bobası yoktu, yaşaması ne o işte, rubacıı yoktu, geldi bir çamadancıklan nezdä, üüsüz bir uşak kaldı. Geldi Leliusuna. Lelius da aldı onu deyni, pek istärdi. Ama insanın suratından utanmamaa deyni, ani, da, seinselä yaptı bunu. Bu da bir ikiüzlülük mü, nicä sölemää, bän bilmeerim. Şindi bän isteerim sölemää, bu uşak, küçük uşak diiştirdi, te söledim sizä, diiştirdi kendi istoriyasını, ani çekiler aylesindän. Şindi olsa ona enselä. Başka türlü. Döndürttüm, döndürttüm. Bän açan söleyecäm sabaalän, bän isteerim, görerim yaşamamı te bölä, bän onu ölä dä yapacam. Herbir uşakta islää görecäm. Herbir insanın selemini alacam, nicä bana yakışêr. Küsülüysün, sän küsülü dä görersin onu. Ölä mi olsa diil? O işi bana kalsa, kişi yapêr kendi istoriyasını. Taa çok bän te kantara koyacez, bana kalsa herbir kişi yapêr kendi istoriyasını. Ona da seviner. Sän istäärsin yaşamaya sevinmää, sän onu görersin bölä. Sän istäärsin her kerä homlamaa, nicä sölemää taa dooru, olmaa diil kanaat herbir işä. Mırıldamaa. Gagauzça mırıldamaa. Gagauzlarda var bir annatma murmurlar. Da? Var bir annatma murmurlar. O bütün aylä, uşaklar da, herbir ayledä, sokakta görer negativ. O uşak, açan evdä işider, ani te bu te bölä, te bu te bölä, te bu te bölä. Elbetki, o da ölä olêr, o sana hepsi ölä. Ama ya o söleydi, ani ya gözäl fidan açêr. Te açan te o fidanda meyvalar olacek, te o bulü Nadyam, bulü Matronam, kimsä o bana verecek bunu. Sän mayıl ol da sevin. Komşu almış maşina, komşu sevinärmiş. Adam deer, sän sevinirsin alemin işinä. O açan gidecek yolcu, o da oraya da alacek. O, bakın. Te bendä yok. O görsün. Te bän ne söleyim? O yaşamaktan fakt bän söleyim. A, o kadar. Bän yaşamaktan komşum aldı maşina da. Bän geldim evä dä bän sevinmektän canıma er bulamayım. Sora, sän ne sevinirsin? Senin adamın almadı maşina taa. Bän yolca gidärkän o beni alacek. Ölä dä oldu. Ölä dä olêr da. 10 zapovedlerin birisi: istämä senin komşunun karısını, eşeeni, beygirini, bilmäm nesini, malını. Ama sevin. Demäk, çok görmektän sora başlêêr çalgıcılık. İlkin çok görersin, sora canını bozêrsın da. Bu bizdä, gagauzlarda, türklerdä var bu iş. Çok görmäk, kıskanç. Ne yapmaa? Ama te açtık, söledik. Nasıl yapmaa? Kendi diagnozumuzu bulduk. Yaparkana gagauza harakteristika, gagauzdan öncä cömert insan, açık insan, musaafirci insan, tam, işçi insan, alemin kahrına karşı çıkacek. Taa bir punkt da var, çok görücü. O da var. Var ii tarafı, var kötü tarafı. Ne yapacan? Nasıl yapacan? O kalmış, nicä deerlär, taa dedelerdän. Ama var çok ii tarafı da. Bizim gagauz brakmayacek anasını, bobasını yol üstündä. Kardaşına karşı gitmeyecek. Uşaklarına yardım edecek, taa ölüncek. Zanaatında olacek erindä. Angı gagauz zanaatında prost? Var beki dä siirektä. Ama gagauz açan alınêr, ev temeli koyduunnan o taa örtüyä dä yardım eder. İleri ölä olardı. Senselär biri-birinä kaldırardılar evleri. O da gösterer bir kalitel gagauzda. O da istoriya. Dostluk kalitesi. O da istoriya. Biri-birinä yardım etmää. Bu ideya halizdän derin hristian ideyası. Ani ne var insanın canında, neyä o inanêr, ne var canında, üreendä, o etki eder, влияет dışankı yaşamasına, onun harakterinä, aylesinä, halkına, bütün istoriyada. Zerä te bakın, te bütün hristiannık önä geldi, Allah bu er üzünä, Hristos öldü bizim günahlarımız için. Örnek bizä verdi, apostollar Evangeliya yazdılar. Sora biz inanarak, o girer bizim yaşamamıza, bizim üreemizä. İnan, o diil, bütün halk inanêr. Yok, yok, o sän inanêrsın mı, inanmêêrsın. Sän inanacaksın da senin inanın, sän halizdän te brakarsın Ayos Duh, brakarsın, yapsın kendi işini senin yaşamanda, o diiştirer dolaysın. A var başka ideya. Marksın ideyası, o NKV, Karl Marks bu ideyayı yaptı. Ani ondan öncä dä kimsä vardı. Ani bizim dolayanımız bizi yapêr. Demäk, istoriya, devlet, zakonnar, te nasıl, ne dolayında olêr, o senin harakterini, senin canına etki eder. Da Soljenitsın, pek mi, okudum, okudum. Diil çoktan okudum hep onun kiyatları, siz dä filologsınız, elbetki okudunuz. O meraklı bir ideya gösterer. Один день Ивана Денисовича, «Раковый корпус», «Круге первом». Ani te geroylar, te insannar, kimin için o yazêr. Kahramannar. Da, te onnar ne bütün dünnä, bütün devlet, bütün sistema onnara karşı, onnar hepsi orada kapalı erlerdä bulunêrlar. Ama insan, kimdä var inan, kimdä var içindä prinţiplär derin, biricä onu kurar. Da te o bir insan, kim dooruluu söleer, o diiştirer bütün dünneyi. «Архипелаг ГУЛАГ» nicä başlêêr? İlk laflar orada, ani bir insan, kim dooruluu söleer, aktarêr bütün totalitar sistemasını. Bir dooru laf, aslı laf, taa kaavi bütün dünnenin yalannarından. A te o dooru laf çıkêr senin canından, senin üreendän. O işi bu halizdän derin, derin bir ideya. Kim o prinţipi lääzım uşaa koysun? Aha. Uşaa lääzım taa süttän duuduktan sora, ani lääzım te bölä, te bu islää, te bu prost, te bu islää, te bu prost, te bu islää, te bu prost. Uşak büüyäräk, o bilecek o prinţipleri, ani genä çekecez zapoved. Öldürmä, yalan sölämä, hırsızlık yapma, çalma, hem başka işlär. Hepsi çekiler ayledän. Ayledä bu prinţiplär temel koyuldusaydı, bizim üüredicilerdä var. Taa ilin. Kolay. Taa ilin, da bizim önümüzdä dä kanonan biz onu lääzım tamamnayalım. Bir niyet gibi koyarak kendimizä. Uşakta açan evdä hem dä okulda olacek o prinţiplär konulmuş, o yaşamakta ilin gidecek. Ayledä konulmuş diilseydi, üüredicinin başına geler bunnar hepsi. Ama te bu oldu 90-cı yıllarda, açan daaldı Soyuz. Da hepsi insan oldu, nicä sölemää, bir daran-peran. Kim nereyi gidärsä, bir kaç rubli kazanasın. Uşaklar haos oldu. Uşaklar kaldılar malilerin, däduların ellerinä. Elbetki, onnar yaptılar te onu, naşey yapabildilär. Doyurdular, giidirdilär, nicä bir baba, gözleri erindä olsun. Da kaçırılındı этапы воспитания, terbiye etmenin punktları, etapları. Beki dä genetikada diildi prost, beki dä ayledä diildi prost. Uşaa lääzımdı her gün sölemää te onu, naşey te bän söledim. Çalma, düüşmä, üüren. Da örnek dä olmaa. Da bilä olmaa örnek. Sade ozaman çıkış olaceydı ii. Da bizä oldu zor üüredicilerä, ani yoktu kimnän işlemää. Var pedagogikada треугольник. Üç köşelik. Üüredici, ana-boba, hem dä hem uşak, üürenici. Da açan te bu işleer barabar, ozaman çıkışlar olêr çok ii. Açan onnarı üçündän biri kopêr, problema olêr. Da te siz şindi gösterdiniz bir sincircik. Da. Dädu-babu, ana-boba hem uşak. Da te o sincirlerin birisi koptu. Bir zveno yok oldu. Da, yok oldu. Da bu duyulêr pek. Taa büün dä çekiler. Te onnarın uşaklarını şindi biz üürederiz. Te ani kabletmedilär te o terbiye etmeyi, naşey ana-boba lääzımdı uşaa versinnär. Te 90-cı yıllarda uşaklar, şindi oldu onnarın uşakları. O uşaklar şindi geler okula. Onnar kendileri kaçırılandı. Onnar uşaklara da verämeerlär. Zerä onnar örnek görmedi anadan-bobadan. Te uşakların şindi olêr, maalesef, hem dädusu kazançlarda, kim gezdi. Onnar material tarafından oldu da, giidirdilär gözäl hepsiciini, ayakkapçıklarını doyurdular. Ama çoyu te psihologiya tarafından uşaklar kabletmedilär, te onnar naşey kabletsin. Demäk, uşak da, büük insan kabletmediseydi canına, ne ona lääzım kabletsin, demäk, örnek lääzım da olsun. Örnek, dooru ideyalar, iilii, sevinmelii, sevgiyi, raatlıı, te o etika prinţipleri, te o senin parçacıını bu dünnedä, ani var Allah, var insan, var yaradılış, kimim bän, kim o hayvannar, köpeklär. Şindi insannar o kadar karışmalı, ani köpek çıkêr taa paalı insandan kimsinä deyni. Bilersiniz, kedilär, da te ölä karışmalı, te nicä dediniz, daram-peram, gözäl bir laf. Lääzım taa çok onu kullanayım. Da çıkêr, ani açan bu yok insanın canında, bu işlär, o boşluu o lääzım neylän doldursun. Da ozaman istoriya, dışınkı işlär başlêêr ona etki etmää. Da o doldurêr canını türlü gübürlärlän. Demäk, o boş kalmayacek, hep bir şeylän dolu lääzım olsun insanın fikiri. Sän aç TikTokta dolduracan fikirini bir saatta. bir tepe gübürlän. Var Mercankada bir annatma. Sorêr uşak orada. Onun adı şindi getirämeyecäm aklıma. Sorêr: "Mama, neçin siz bölä bobaylan ana, neçin siz ölä kısmetliysiniz? Nesoy siz buldunuz biri-birinizi?" Da orada avtor söleer, onnar diildi varlıklı aylä. Ama uşaklar durmayınca sorêrlar soruş, neçin onnarın aylesi ölä kısmetli? Onnar gördülär, herkez sırıdarak, güleräk, hem yanında durarak anasına, bobasına. Annadınız mı? Para tarafından yoktu beki dä. Ama onnar hergün söledilär, ani sän maşallah uşaksın. Sendä te bu olêr, te bu da olacek. Kahırlanma, biz senin yanındayız. Gelecektä te bu da lääzım olsun, te bu da, nu, kimäsä verildi te bu olsun. A kimäsä dä yok, etişmeer taa. Gelecektä kazanacınız da olacek. Ama te bu kısmet herkerä barabardı onnarın aylesindä. Okulda bu tema var. Da açan çekederiz sölemää, uşaklar kimärkerä bakêrlar, nicä deerlär, стеклянный взгляд. Annamêêrlar. Neçin annamêêrlar? Başka soruşlar onnarın önündä. Onnarda hepsi var büün. Da çıkêr üüredici hem uşak bulamêêrlar, nicä demää, ne iş olêr etmää. Da, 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 da. Onnar kimärkerä annamêêrlar. Başka dildä sansın lafedä. Bän açan söleerim, ani biz ileri vitamin D kabledärdik gündän, kazardık, güdärdik naşasıydı, kiyat koltuunda, tam ratsacıklarım gütmää, kazlarım naşasıydı. O vitamin D biz kabledärdik. Günün. Güneştä dışarda işlää. Kışın da bizdä yoktu kalın rubalık. Deredä kaymak. Onnar kalsa kısmetmiş. Da bak, uşaklar, bilersiniz, işin kar yok, buz yok. Biz neredä onnar kabledecez? Onnar genä arêêr sebep, ani onnar dooru. Alın kazmayı, gidin da kazın. Ne için? Supermarkettä var hepsi. Var nicä annamaa bölä uşakların bakışlarınnan, te nasıl inandırmaa uşakları, ani yaşamakta var ölä işlär, ani te var nicä sevinäsin, parasız sevinäsin. Allahın gününä, Allahın, ani verer sana saalık, ani verer sana ekmek, ani var senin dä ana-boba, var dostların, okullar var parasız, ani var nicä doyurêrlar parasız, sıcaa gelersin parasız. Onnar annamêêrlar, bunnar sevinmelik. Var neyä sevinmää. Bän gittiydim Afrikaya iki kerä. Da biz gidärdik 10-15 kişi Moldovada yardım etmää insannara. Da bizä katıldı üç çocuk. Onnarın anaları, bobaları yaklaştılar. Lidera, kim bizi oraya getirdi. Vardı hepsi analar. Yaklaştılar da dedilär, bizim uşaklar azıttı. Azıttı, bilersiniz mi bu laf? Azıt, nicä olacek ya, yazın перевод. Meraklı bir laf. Azıttı demäk, sevinmeerlär ona, ne var. Разбалованные. Da, разбалованные. Разбалованные. Da beenmeerlär, sevinmeerlär ona, ne var. Da o işi biz isteeriz, onnar annasınnar, ne o fukaarlık, ne o aylık, ne deeriz, ne o zor yaşamak da sevinsinnär ona, ne var. Onnar da o işi alın onnarı Afrikaya. Ödedilär onnarın biletlerini, yolunu ödedi. Onnar geldilär bizimnän, biz dä iki afta orada insana yardım edärdik. Biz gitmedik turist, biz insana yardım edärdik. Pek zor, sıcak. Hep doyurardık, ilaçlardık, annadardık uşaklarlan. Çok meraklı iş. Da onnar da bizimnän hep yardım edärdilär, kaçınardılar. Bu işçi çocuklar, nicä demää, bizlär çocuklar. Ama geldiynän evä, sora lafettim analarlan, bobalarlan, sordum, ne oldu fayda onnara. Onnarın ideyası nicäydi? Görsünnär, nicä fukaara Afrikada yaşêêrlar. Da geldiynän evä, annasınnar, ani bölä hepsi dä başlasın seslemää anasını, bobasını, sevinmää herbir filcan suya hem rubacıına. Ama geldiynän bişey diişilmemiş. Nicä diişilecek, o açtı holodilnii, holodilnik dolu. Bişey diişilmemiş. Te bilmeerim neçin. İki afta o az mı? Olsaydı, insan oldusaydı bölä, сформировался, bölä o oldusaydı, sän sora yap ne isteersin. O bölä dä kalacek. Sän yolla onu nasıl lagerä isteersin, ne isteersin. Beki lääzım taa derin canında iş geçsin. Diil bölä dışankı disţiplinaylan. Ama ondan da kimseyä fayda olêr. Bilmeerim, te sizin bakışınız, nereyi lääzım yollamaa? Beki hepsimizä lääzım Afrikaya gitmää bir-iki yıla da sora geeri dönmää, diişilmää deyni. Git sän Afrika, bilmeerim nereyi git. Evdä uşaa lääzım koymaa hotar. Naşı o nicä hotar? Almamaa, ne o isteer. Ama almaa te onu, naşı o faydalı. Faydalı, elbetki. Te deyecez, telefonda o, demää, ani prost, o diil prost. O da çok iş verer. Onu lääzım doorucasına kullanmaa. Ekmää dä lääzım çok imemää. Onu lääzım imää, ne kadar lääzım organizma kabletsin. Bilgi dä hep ölä. Uşaklar, bilersiniz, ne işi bölä azgın. Onnar bilä, ne dä olsa, ana-boba onnarı çıkacek batak içindän. Girämäzsä nesoy universitetä, kontrakt vereceklär. Bizä ileri, bilersiniz, ne deerdilär? İstämeersin üürenmää, 10 nomerdä bir kazma da kıra. O motivaţiyaydı. Zerä biz yazın gidärdik, школьная бригада была. Da biz gidärdik kazmaa, toplamaa, baalamaa. Biz bilärdik, naşı o sıcaklık, susuzluk, hem ekmek imemäk. O zor iş. Da te o motivaţiyaydı. Kim isteer üürenmää, bizä üüredicilär dä, ana-boba deerdi. O gidecek öteyä dooru. Kim istämeer, kıra. Büün uşakları bän bilmeerim, nicä motivirovat etmää. Bän bilmeerim. Bän açan deyim bir ekskursiya. Neredä naşı vremä, te söleyecekler, gidecez ekskursiya, da sevinmesin uşak. Bu lääzım çeketsin, genä döneyim geeri ayledän. Hotar koymaa. Naşı var nicä almaa, naşı yok nicä almaa. Açan uşak kendi kazanacek te o ekmää, te o rubayı, paskellä çiileri alardılar bir fistan da biz sevinärdik ona. Ruba paskellä alardılar da. Şkola çeketmää deyni bir kostüm, forma, fartuk, noski, tapoçki. Ona da sevinärdik. Bän bilmeerim, naşı lääzım büün uşaklara, ani onnar sevinsinnär. Kabaatlı büüklär. Biz gittik, kazandık, verdik uşaklara hepsicii. A te o etap terbiya etmesini biz unuttuk, braktık bir tarafa. Hay sorun, hay sorun, yıllar da geçti. A o kendi kendisinä olmêêr. Olmêêr, olmêêr. O, biz sandık, bän doyuracam, o kendi kendisinä büüyecek. Olmadı. Sölä 20 sıra, o onu annamayacek. Göster bir kerä, o onu annayacek. Siz te işleersiniz şkolada. Da nicä işleer gagauz dili? Zerä bu da te gagauz dili neçin kaybeler? Zerä sebeplerin biri, ani yoktu analar-bobalar. Da uşak taa çok televizordan üürendi, internettän üürendi. Diil te o gagauz atmosferası, ani herbir evdä gagauzlar kurêrlar kendi dilinnän, kendi adetlerinnän, kendi nasılsa lafçızlarınnan, nasıl, te o ufak işlerciktä dä, te o halk atmosferası. Ani sade gagauzlarda. Da o kaybeldi, zerä uşaa taa çok dışankı başladı, onu diil aylä. Şindi gagauz dilinnän nicä olêr işlär? Şkola verer. Bana bir kollega söledi ölä. De açan okullarda lafedärdik rus dilindä, te rus dilindä biz, da aralıklarda, ili neredäsä lafedärdik gagauz dilindä, bizä baarardılar. Ne zaman? Biz küçük klaslarda bizim üürediciyka mordvinkaydı. Da, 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 torki. Diil gagauzi, torki. Замолчите, торки. Nu, ölä bir islää insan. Ölä bir derin fikirli, ölä bir insan, te büük bukvadan. O nelär verdi, bana kalsa, bän yaşamamda şükür edeyim, ani onun bilgilerini, ani o bana verdi ilk klaslarda. Te o da oldu benim temelim üüredicilerä, üüredicilik uuruna. Da brakmadılar gagauzça lafetmää. Biz rusça da. O her erdä, bän sanêrım, ani o her erdä. No bän söleyim, te nicä bizim şkolada. Edinci klasta bizi getirdilär Odesaya, te nicä vardı ileri ekskursiya. Üüredici söledi ölä istoriyada. Lafedärsiniz gagauz dilindä, ştraf 10 kopeyka. 10 kopeyka, o iki buloçka. İndik poezddan, hala-mala, hala-mala, nicä gagauzlar. Biz o gün ne kadar ştraf edildi ki, vardı işte bir ekskursiyaya gitmää. Nu, biz lafedämärdik dä rusça islää. Neçin lafedämärdik? Evdä gagauzça, sokakta gagauzça, pak bir okulda predmetlär ne kadar. Всё. Oynardık her erdä, pak gagauz dilindä lafedärdik. Bizä o kadar zordu rus dilindä lafetmää. То есть kuvet koyulmadı o dilä, biz islää lafedärdik. Şindi büük kuvet hem paralar koyulêr gagauz dilini kaldırmaa, uşaklar lafedämeerlär. Ne sebeplän? Evdä yok. Sreda общения yok. Mallerdä, bän mallerä vereyim soruş. Lafetsin uşaklarlan gagauz, siz pak gagauz. A, geldi bir adam, topladı naşsa orada ot. Deerim, Yaroslava, siz uşaklan gagauzça, siz gözäl gagauzsunuz. Mamusu, dedi, lafedeyim pak rusça onunnan. Neçin? Te, cuvap yok. Uşak gözäl lafetsin gagauz dilini deyni, o lääzım işitsin kimdän? Malidän, dädudan, anadan, bobadan, ţaţadan, lelludan, uyçudan, çuçudan и так далее. Bu hepsicii pak rus. Kimdä olêr rus dili gözäl lafetmää, kimdä olmêêr, hepsi lafeder uşaklan gagauzça, rusça. Da diil lääzım çıkartmaa, ani o fukaarä, onda etmeyin laf. Uşaa lääzım sölemää gözäl, ani bizim gagauz dili büün o uurda, bizdä var milyonnan laf şindi. A ileri yoktu. Tek az malı sölediydim bän, ani bir nesedä varmış 11 bin. Şindi milyonnan laf var. Al laflıkları bul. 10 bin laf var, zannettim, da, slovarında. Sade onda. Sade onda. Sora Evangeliya gagauzça var. Taa Çakir çevirdi. Sora taa bütün Evangeliyayı çevirdilär. Şindi Eski Baalantıyı çevirer, Bibliyayı çevirän institut. Demäk ki, Evangeliyayı da senin ana dilindä çevirdi, saydılar zengin, var nicä onda bir şey sölemää. Очень naşı uşaklara vererim gagauz dilini. Nicä суммативно оценивание. Gagauz dilindä annadacez nesä. Ey, zor, nicä zor. Значит, sendä gramatikada 9, sendä okumakta 9, da sän üürenämeyecän beş stroçka mı? Çatak-matak üürendilär, annattılar, zerä diil ani onnar istedilär. Nota için. Gittik kliseyä, slujbadan sora, liturgiyadan sora, bakayım, benim kim klisedä. Hepsi Otçe naşı okuyêrlar gagauz dilindä. Ne prostluu burada var. Lääzım beenmää, istemää hem savaşmaa üürenmää o dili. Var mı, olêr mı ölä, ani te uşak gelsin şkolaya, hiç bilmeer gagauzça? Olar. Bitirsin, şindi bilerim, taa çoyu bilmeerlär. Ya da azıcık biler. Ama sora te bitirdiin şkolayı, lafetsin, annasın filan. Olêr mı ölä erlär? Çok. Var aylelär, ani bendä vardı uşaklar, geldilär Kievdän, Moskvadan, то есть uşaklar, insan te gittilär, ani orada yaşamaa, nicä переселенцы. Sora geldilär buraya, sora ne oldu, ölä aylelerdä nasıl problema. 2 yıl geeri bana iki uşak geldi, nicä репетиторство. Uşaklar bilmärdilär gagauz. Bän aldım onnarı sıfırdan. Sıfırdan. Türklää. Da, tam istedim sölemää, ha, sıfırdan. Onnar nasıl yaratma yazardılar. Te o uşak, ani küüdän, o kadar, neçin? O istämedi. A bu uşaklar ödedilär parasını, o istedi üürenmää gagauz dilini. Şindi gittilär Kanada yaşamaa. No onnar genä deerlär, ani şükür, ani biz taa bir dil üürendik. Ne zararı var, ani uşak biler çok dil. Görerim, ani bizim günnär çok olêr, çok iş yapılêr bizdä kultura için. Ama te, açan biz deeriz gagauz kulturası, bizä geler fikirimizä iki iş. Türkülär hem oyunlar, tanţı, oynamaa. Bu bizdä çok var, halizdän. Hadi gösterin, gagauz kulturası var ya, te bakın, türkü çalêr, te tanţı, konţertlär, bir şey, te gösterer. Ama bu, te nicä benim bir dostum dedi, o, bu sade kulturanın 1-2 proţentçizi. Zerä bu sade dışından gösterilän bir tropacık. Derindän halis kultura hem halkın temeli o diil tanţıda hem türküdä. O neydä? O maanalarda. O dildä dä, ama diil o kadar çok dildä. Dil dä halkın atmosferasını kurêr, elbetki. Ama o taa derin işlerdä. Neçin bän lääzım, neçin bän gagauzum? Neçin bän lääzım bu dildä lafedeyim? Bu ikinci soruş. Ama ilk soruş, neçin gagauz olmaa? Te o maana, maanaları kurmaa, literatura, inan, din, teologiya, filosofiya. Te bu halis temel. O işi pek büük devletlär açan isteerlär küçük halkçızlar yavaş-yavaş yaşasınnar, ama kendi kafasını pek yukarı kaldırmasınnar. Onnar deer, tanţını yap, türkü çalın, bir konţert oldu, te, hadi te bakın, te onnar var. Ama biraz taa derin, onnarın yazıcıları, poetleri, filosofları taa anılmış olsunnar, gelişmiş olsunnar, bu, a, yok, bunu biz verecez. Maanaları, halis ideyi o başkası versin, A sän sadecä te yapıl, giy halk rubasını da deyän, sän gagauzsun. Yavaş-yavaş dilin kalmayacek, yavaş-yavaş sän annamayacan, neçin bän gagauz olayım, başka bir iş kalmayacek. Sendä kalacek sade tanţı hem türkü. Ama da bizdä biz artık yarı yoldayız bu situaţiya. Kayılsınız mı siz te bu işlän? Ani bu bölä. Osaydı kultura o halizdän dä mi? Kultura o adetlärdi, tradiţiyalardı, kendini getirmeklärdi. Biz te kiyatlarda, annatmalarda te yazıcılar açıklêêrlar annatmalarında kendi gagauzların problemnerini, ani ilk büükä karşı koymamaa. O da bir обычай, tradiţiya. Da. Дальше. İleri, açan ana-boba, ana koyardı masayı, büün bizdä uşaklar bilmeerlär, ani masa ilktän lääzım otursun kim? Büüklär. En büük varsa dädu, babu, o. Adam, karı, sora büüklär, okumaa molitvayı, da. Sora ilk kaşıı lääzımmış tıngırdatsın ilk boba. İlk dädu, kim, angı ayledä, angı var. Всё. Sofrada lafetmää diil lääzım. İdiktän sora genä daran-peran gitmeerlär neredä. Bekleerlär, ev saabisi kalksın ilk. Kalksın da okusun genä molitvasını, da sora öbürlär dä. Trofo önündä genä kalmasın. Deyni şindi bizdä genç, bän cenk ederim uşaklarlan şkolada. Bitki bukanı sän lääzım alasın trofoları, da önün pak kalsın. O da bir tradiţiyaydı. Te o kultura. Bizdä ileri adamlarda yoktu высшее образование, bilmäm ne kadar okul bitirmişlär, universitet. No onnar o kadar derin fikirli. Onnar o kadar kultura tarafından üüsek uurda bulunardılar. Ani şaşmaa var nicä. Şaşmaa var nicä. Çok, çok var annatmaa, bän istämeerim deşmää yazıcıların örneklerini, naşey biz te uşaklara söleeriz. Ama genä çekedeyim, ani, na hepsi ayledän. Da. Var türkü çalmaa, gözäl oynamaa, ama sän bilmärsin tefek işleri, ani nasıl lääzım uşak halizdän getirsin, diil sade evdä kendini, ama cümledä dä, обществе. Te bän genä döneyim bu soruşa. Tradiţiyalar o dışından görünän işlär. Demäk, kim ilk oturacek, kim ilk kalkacek sofradan. Bunnar mı bizi gagauz yapêr? Osaydı var bir şey taa derin mi? Annêêrsınız, te, tıngırdatacan, etmeyecän, bu islää, te o yok oldu. Ama biz bunsuz başka kalmêêrız gagauz mu? O seni, te, benim soruşum, dış forması hem iç işleri ne ilk bizdä? Bän görerim, ani bizdä şindi problema ne? Biz göstereriz, ani biz gagauzuz, isteeriz göstermää, türküdä söleeriz hep, ani biz gagauz. Biz tanţı, bilmeerim ne, ama içimizdä biz annamêêrız, neçin bizä bu lääzım. Gençlär, gençlär ölä duyêr kendisi. Da bu iş herbir iştä. Bakın, insan var nicä desin, bän inancıyım. Bän hristianım, inanêrım. Neçin sän hristiansın? Annat, neydä hristian? Te duamı okuyêrım, imää deyni, te giderim kliseyä ne zaman, yılda bir-iki. Aha. Demäk, te tradiţiya, ritualı tradiţiya yapêrım. Bu kadar. Ama biraz taa derin. Neçin? Ya annat, ne o hristiannık, ne o Evangeliya, kim o Hristos, ne o can, ya annêêrsınız mı? Taa derin. Kim o Allah? Annat kendi Allahın, kimä sän inanêrsın. Da sän bilersin onun için Evangeliya. İnsan susêr, ya diiştirer tema, ya annamêêr, neyä geler bu soruş. Bän, annêêrsınız mı? Bän te formadan, dış işlerindän biraz derinä girerim. İnana, teologiya, psihologiya, halkın etnografiyasına, derinä. Da ne olêr? Olêr susmak. Te şindi bizim halkımız o muzey mi? O adetlär hem sofralar, bilmäm nelär, değirmennär, te nicä dedilär dä, o taa içindä, taa derin bir şey. Bän te bunu isteerim sizä sormaa. Hristian, bän sayêrım, ani o tüp soruşlar, naşey sölediniz, do tradiţiya, bunnar hepsi Bibliyada var cuvaplar. Da. Kişilär her gün okusun хотя бы iki-üç glava, hep soruşlar orada var. Bir kerä, hem bir kerä te annamayacan. Edi sıra genä annamaycan. Her gün lääzım okumaa da savaşmaa, olmayacek birdän dä. Savaşmaa, yapmaa te onu, naşı ozaman bizim apostollar yazmış. Ya var nicä söleyim, ani bän ölä inanêrım, ama yapêrım, prost azarlêêrım, baarêrım, çalêrım, prost laf ağladêrım и так далее. Kişi lääzım bunu duysun içindän, geçirsin te işte o мясорубкayı içindän. Var nasıl sölemää, ani kişi söleer bir türlü, yapêr, aklı buyurêr. Bu ne? Bizä dış adetini, dış ritualını yapêr, a canında baalı diil can. Genä döneriz Polianna. Lilisu pek istärdi o Poliannayı almaa. İstämärdi. Ama narod arasında utanmamaa deyni, o aldı da istedi göstermää. Ama koymadı bir islää içericiktä. Ama pindirdi onu te neredä mansarda sıcaktı. Kapuyu da, pençere dä açmasın, zerä sineklär girecek. Te onu da yapmasın. Bän sana söleyecäm, sän geç kalasın, sän büün avşam ekmeeni sade sütlän ekmek. Ya islää, bän ölä beenerim. Polianna ne dedi? Ya islää, bän ölä beenerim sütlän ekmek avşam imää. Annêêrsınız mı? То есть, o lelüycesina, уже kan soy olmêêr. Lelüycesina alaydı, seväydi onu, uslandıraydı onu, giidiräydi onu. Başkaları hepsi sevärdi onu, ölä. Te bu uşak o kadar çok örnek. Olsa herbir şkola programa koysunnar te bunu. Bakarsan, nasıl işleyecek. O koymasa da, var menedjment klası, onu var nicä okumaa uşakların da. Çözmää çok problem. Demäk, bu işlär içindän başlêêr. Te nicä bir başladık büünü temayı. Halk mı yapêr istoriya, osa istoriya yapêr halk? Biz geldik çıkışa, ani halk yapêr istoriya. Hem dä diil sade halk nicä bütün organizm, ama halkta herbir insan. İnsan istärsä diiştirmää kendi istoriyasını, te deyecez, bän açan görecäm, ani benim dolayımda kişilär, angısının bana diil meraklı lafetmää, tam, söz tutmaa, ne olsa temaya görä, hem başka. Bän atılacam onnardan. Ani bana onnar engel etmesinnär benim kendi istoriyamı kurmaa. Uzaklaşacan. Uzaklaşacam. Bän ona yardımlayacam, gelärseydi. Söz tutacam, lääzımsa, neredäsä. Ama nicä olmaa yakınnık, ani o bana olsun etkin, bän onu savaşêrım yapmamaa. Zerä onnar iyerlär vakıdı. Todur zanet, herkerä açan açêrım ona telefon, o bana söleer: yok nicä bän sana karşı çıkmayım, de. Ne soruşta bän olsam. Прямая трансляция bizdä herkerä olêr, te o yakışmêêr gelsin. Всё, bän isteerim uşaklara o sölesin kendi duygularını, kendi bakışından. Всё. Так, Marilisa, bän vereyim sana yarım saat. No sän çalêrsın benim vakıdım. Bunu bil. Faydalı olsun deyni, te uşak lääzım kabletsin, naşey bän söleyecäm. Всё. Bän включаю deyim onlayn, всё, o söleer. То есть, büünkü gündä bän kendim söleyecäm. Bana herbir minuta paalı. Bän onu isteerim harcamaa faydalı. Biz bilä o geler te yıllarcasına. С мудростью, arifliklän, ani herbir minut lääzım olsun faydalı. Lafedärkän sizinnän mi, uşaklan mı, vnuklan mı, bilmäm kiminnän. Boşa lafetmemää. O da bir günah iş. Da. Almaa kiminsä vakıdını, seslesin, kaç çölmek su sän içtin ili kaç paska pişirdin ili bilmäm naşey, bilmäm naşey. Bän darsıyım. Siz gagauz yazıcılarından kimi en çok beenersiniz? Hem ne annatmalarını, romanlarını? Var çok annatmalar, ani vererlär örnek hem gelecektä gençlerä, hem dä bizä deyni. Onun arasında benim en sevgili yazıcım Todur Zanet. Bän yok nicä ne istediim, bän patriotum da. Nikolay Baboglu, Gaydarcı, bän o kadar severim, ani o bana yaşamakta verdi o kadar çok kuvet moral tarafından. O benim üüredicim. Siz onu bilersiniz mi? Gavril Arkadyeviç benim üüredicim. Sevgili üüredicim. Universitettä. Universitettä, da. O ikinci kursta vereriz ekzamen da o bana deer: Mariya, isteerim brakmaa sizi kafedrada. Universitettä. Universitettä, aha, kafedrada. Küüdä yaşayan insan var nicä kalsın kasabada, açan ev yarım, uşaklar, uşak vardı bendä. Bän üürendim uşaklar. Kalmadım. Bän canımda acımaa, ani kalmadım. Benim erim okulda. Uşakların arasında. Bölä üüsek uurda. Da o kadar akıllık hem ariflik o adamda, da nasıl o bizim uurumuzdaydı. Koymadı kendini, ani o tam professor, tam filolog, bilmäm kaç nesä dä и так далее. Stepeni var. O bizimnän bir türlüydü. O kadar meraklı annadardı, o kadar faydalı işlär sölärdi bizä. O kadar örnek verärdi bizä. Bän çok canım acıy, açan o geçindi da bän te düşämedim bitki yolunu onu geçirmää. Da bän açan girdim gosekzamena, bän Komratta başardım, zerä uşaklar uje vardı. Da bän açan bitki ekzameni verdim da çıktım. O çıktı benim ardıma, sarıldı da dedi: "Maşallah, Mariya, sän bunu yaptın. İki uşaklan staţionar universitet, o bir siirek iş. O bir büük podvig. Gelecektä sanêrım, ani ii üüredici olacan." Te onun lafları, onnar o kadar paalı, açan sana bölä kişi söleer. Kuroglu bizim üüredicimiz Stepan Stepanoviç. Çok faydalı işlär o da verdi. Spak Bulgar bizi üüretti. Valentina İliniçna Kotenko, geçindi o insan da, fonetikayı bizä verdi. Çok, çok meraklı işlär, önemli bu yaşamakta. Kim seni üüreder? Ne, ilk önemli, kimdän sän duudun? Anadan, bobadan varsa da ariflik, akıllık, так далее. Hem dä kim seni üüretti? Okulda, kollecdä, universitettä. Bän bilmeerim, genä dönerim Polianna, bana o kadar uydu yaşamakta hepsindän. Anaylan, ayleylän, kendi kurdum, ani aylä onunnan, üüredicilärlän. Yok nicä söleyim, te bän çeketmesän söledim, ama bän genä söleyim, ani o insan çok üüsek uurda üürediciydi. Nu, biz hepsimiz diiliz bir türlü. Da lääzım almaa herbir kişidän isleyi. Bununnan kurêrsın kendi istoriyanı. Lääzım bilmää ayırmaa te prostların içindän dä isleyi. Da ozaman sän kurêrsın istoriyanı, meraklı. Gelecektä uşaklar da bilsinnär, ani benim anam, bobam, malim, dädum te bölä beni üüretti. Ne söleerlär, ani dädu, malim hep islää arif nasaatlar verärmişlär. Yaşamaa yaşadılar. Ne türlü var nicä, ne türlü annatmayı, kimin yazıcının annatmasını var nicä bizä nasaat edärsin? Okuyalım üüredicilerä dä. Te genä söleyecäm, te Gavril Arkadyeviçin annatmasını İki ool. Okudunuz? Yok, İki ool. Okumadım. Beki okudum. Te orada te annatma, bir annatma, annatmanın içindä. Yaşarmış bir adam. Onun varmış iki oolu. Çok zormuş ona büütmää o çocukları. Anasının için annatmada bişey yazmêêr. Uşaklar hatta vererlär soruş, neredeymiş. Üüretmiş onnarı. Koymuş yola. Biri olmuş advokat, biri dä olmuş üüredici. Ha. Tutun aklında. Onu okudum. Gitmişlär. Deyni dä hepsicimiz dä açan kendi aylemizi süreriz, unudêrız, kim bizä verdi o kanatları. Da demiş bobası: "Taa elim ayam tutarkana gideyim da sefteleyim kendi çocuklarımı." Gider çocuuna, angısı advokatmış. Açan gider, üç katlı ev, tazı köpeklär, bekçilär. Adam da giyimliymiş ne o ya da bir sürtüklü yamalı donnan, te neyincä kalmış. Da bekçi demiş: "Dädu, siz kimi arêêrsınız?" "Benim çocuum burada işleer." "Kim senin çocuun?" "Hem sizin çorbacınız." O bakmış ona uzun-uzun. Ama gitmiş da sölemiş çorbacısına. Çıkêr çorbacısı, advokat oolu. Da açan görer bobasını, bakmış yukarıdan aşaa dooru, aşaadan yukarı dooru da demiş bekçilerä: "Kırladın onu. Gitmäseydi, sa verin tazıları." Tazı bilersiniz, охотничьи собаки. Da o adam sevinmiş, ani görmüş çocuunu, ani onda hepsi islää. Yaşları elbetki akmış, silmiş yaşlarını. Kalpannan da tölä silmiş yaşlarını. Genä dä demiş, ani şükür, ani onda hepsi islää. Ama Allahım, prost et onu. Bilmeer o ne yapêr. Bobayı kuumaa deyni. Ani geldim kasabaya, gideyim ikinci oolumu da sefteleyim. Açan gider, ikinci oolu üüredici. O da konuşmuş, toplamış dostlarını. Da açan söleer, ani bobası geldi onu dolaşmaa. O açan görer, demiş: "Ey, bobacıım, Alêr onu, demiş, geçti bu içeri, diiştirer onun rubalarını gözäl, traşladêr onu, duşuleer hepsini, da sokêr o içeri, neredä hepsi dostlar. Da demiş, ani bu benim bobam. Da oturtmuş onu bir benni erä. Da o zaman o adamcık ya duymuş kendini hepsinin arasında nicä onnar. Giidirdiktan sora, traşlandıktan sora o duymuş kendini ölä nicä hepsi. Da demiş, annadayım sizä, dostlarım, bir annatma, ani oldu bir kişinin yaşamasında. Da annadêr te bu yaşamayı te kendinin ani. Da te bu te annatma, annatmanın içindä. Da te biz uşaklara sorêrız. Kimä sud keseriz? Advokata mı osa üürediciyä mi? Kim naşey söläseydi? Elbetki, hepsi sud keser advokata, ölä mi? Hepsicii bir uşak söleer. O da diil dooru. O lääzımdı onu bennetsin, te nicä o geldi, bobası. Ama o utandı, da giidirdi, nesetti и так далее. Orada olêr o kadar disputlar, o kadar üüsek orada diskusiyalar. Ama bakmadan adam sevinmiş. Da o te bu annatmasınnan verer te o musaafirlerä, ani çocuuna gelmişlär, örnek. Nesoy halizdän lääzım getirsin kendini. Ayaa kalkan çocuklar, unutmamaa, kim sana o yaşamayı verdi. Nicä o verdi o yaşamayı? Satmış hepsicini, işlemiş son günnük neredäsiydi. Ani uşaklar kabletsin bilgi. Da yaşamakta olsun adam. Ne olmuşlar? Da, pek meraklı. Bu beşinci zapoved, beşinci kanon, say ananı, bobanı. Beşinci klasta vererlär bu temayı, hem 10-cu klasta. Beşinci klasta uşacıklar annamêêr naşey bän isteerim. 10-cu klasta pek meraklı bu annatmalar. O ölä bir örnekli, o ölä bir derin fikirli. Te onun annatmacıkları kısa, ama o kadar bizä verer büük kuvet. Ani uşaklar uroktan sora, saa olasınız, ani bu tip, nu, orada çok nüanslar, momentlar, örneklär başka yaşamaktan, ayleler, da, analiz yapmak и так далее. Te, da, bän kayılım, ani pek çoyu annatmalar hem literaturadan gelän kiyatlar, onnar taa ii annaşılêr insan büüdüünän. Taa büük oldu. Belki sän şkolada onu geçtin, ama 10 yıl... Annamêêr uşacıklar. Taa sän taa içindä körtä fikirliysin. Ama sora 10-20 yıldan sora döndün ona, o sana enidän açılêr. Nu, üüredicidän dä, nesoy deerlär, ani bilmää, uyandırmaa uşaklara da bu duyguları. Tu meraklı, ani onnar bilsinnär yaşamakta nasıl lääzım getirmää kendini. Unutmayalım genä geçmişleri, kim verdi bizä yaşamayı. Bän pek beenerim, bän dä hep literatura üüredicisi, bän beenerim yapmaa intertekstual analizini, intertekstual analiz, ani derin tekstlär lafederlär, tekstlär, talantlı yazıcı, o görer bu baalantıları da yazarak, o diil sade yazêr okuyuculara deyni, ama yazarak bunu, onun teksti dialoga girer başka tekstlärlän, ani yazılıydı. Hem dä var metatekst, gipertekst, ani bütün bizim kulturamızı kurêr o Evangeliya, Bibliya. Da elbetki orada olacek Bibliya motivleri dä. Bän te bunnarı da beenerim aaraştırmaa. Te burada te siz annattınız şindi. Ne türlü Bibliya motivi var burada? Hadi bakalım bir kısa literatura urağı gibi. Ne türlü moral, etika hem Bibliya? Say ananı, bobanı da o zaman uzaldacan yaşamanı. Yaşamanı uzaldı. Bu Bibliyadan bir er. Sora taa, biraz taa derin aldıynan, nesoy, girdiynän arhetiplara, Karl Jungtan bu çekiler. Biz var nicä görelim te o motiv, açan uşak karşı gider bobaya. Bu da hep Bibliya. Açan yaradılış gider karşı yaradıcıya. Demäk, boba yarattı kendi uşaanı. O Тургенев «Отцы и дети». Turgenev «Отцы», dooru. Bu halizdän o aktualnıy herkezi. Bu dünnä klasikasında bu temalar var. Açan uşaklar hem bobalar arasında konflikt. Taa Bibliyadan taa bu Avisalom Davida karşı hem başka. Ama taa derinä biz var nicä dönelim. Bizim bütün istoriyamız Edem başçasından başlêêr. Açan Adam Evayı Allah kurdu. Hem dä orada te o konflikt oldu, açan insannar karşı Allaha gitti. Ne oldu? Yaradılış gitti karşı Yaradıcıya. Da buradan bütün planetanın, bütün insanın istoriyası buradan ileri dooru gider. Da te uşak, te o advokat karşı bobasına gitti, dedi: "Yok, istämeerim seninnän baalantım olsun." Adam hem Eva ne dedilär Allaha o zaman, açan seslämedilär da aldılar o meyvayı? Sän bizä dedilär, biz istämeeriz seninnän olsun işimiz. Biz te o yılanı sesleyecez. Biz kendimiz isteeriz Allah gibi olmaa. Da te buradan başlêêr ne? Günaha biz düşeriz. Da te o advokat da düştü hep o günaha, nicä Adam hem Eva o günaha düştü. Bakınız, ne gaydarcı, talantlı yazıcı da te bu dünnä motivleri, allüziyaları o koyêr orayı. Uşakların önünä koyêr bir soruş. Sanki nasıl geceledi advokat oolu o günü? Nasıl geceledi? Canı erindäydi mi? Fikiri erindäydi mi? Bukası geçti mi aazından? Karşı gitmää anaya, bobaya, o bir büük yannışlık. Da. Var bizdä çok pritçalar, bän te uşakları meraklandırmaa deyni çok pritça söleerim. Ani onnarı terbiä etmää. Bän, doorusunu sölemää, gramatikayı o kadar savaşmêêrım uşaklara esnetmää, ne kadar literaturayı. O verer örnek. O beki doorudêr. Az da, nu, hep kimisi nesä dürter. Bän ölä sanêrım. Sizin bakışınıza görä, kim en talantlı proza yazıcısı gagauz literaturasında? Neçin? Nesä var nicä ayırmaa Karaçobanı, Babaogluyu. Da? O da yazêr gözäl, bu da. Yok, biri-birini küstürmeyin. Diil, bän söleyim, ani bän o ikiyä var taa, istämeerim gücendirmää biricini. Karaçobanın annatmaları kısacık. Te. No onnar hepsi yaşamaktan alınma. Var bir lafın paası, var bir annatma. Adam, var nicä annatma. Adam usta. Duvar işleer, nasıl orada. Çeketmiş yapmaa bir baca. Beki tutêrsınız aklınızda. Da o gelän-geçenä bularmış faydalı laf. Sän, mandarika, naşı savurdêrsın o peliklerini, sän naşı gidersin, sansın ayaklarını çukur, o diil ani gülmää alsın. Şakadan hem dä faydalı işlär, то есть, yaki da iş bitti, hazırla sofrayı, naşey tölä te, то есть, yaşamaktan alınma situaţiyalar, angısı insanı şenlendirer. İroniya bölä. Da, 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 ironiya, ama tölä kaynêêr, kaynêêr yaşamak. Diil te ani pinsin da yapsın, sussun da sade yapsın işini. O laf bulardı herbir kişiyä. O da bir önemli, ani herbir kişinin intellektinä görä bulmaa laf, soruş, yolcaz da, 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 da. Ani sanmasın, ani sän te bir şey oradaysın, sän ne istäysin. Çok meraklı işlär onda da var. Nikolay Babaoglu da, nicä söleyim sizä, o yazdı ölä işlär bizä, dünürcülük, onnar saalık için hatalı ilkyaz. Ya açlıktan sora nasıl. Dünürcülük nicä zengin erdän kız vermää, istämärdilär vermää, fukara ayleyä zerä, sölärdi bobası ölä motivlän, ani iki zenginin uşakları toplanarsa, çok ektar, çok zenginnik olacek, zestresi olacek. Çok fukara olasıydı, yaşamanın çeketmesi fukara, onun fikirinä dä gelmärdi. Ani önemli diil bu. Ama sevgi. Ama sevgi. Da bitki-bitkiyä ölüm kabletti ikisi dä. Da oturdu. Da oturdu eşiklerdä dä dedi, ani kim bilärdi, ani yaşamanın önemiymiş, uşaan er üzündä olsun. O geldi sora açan. Çıkardılar onu programadan şindi. Ha, dünürcülük kaldı, ama bu, istedim başka sölemää, bunnar saalık için, te bu afgan cengin için. Ani uşak sölämärdi anasına, bobasına kendi ilk sevdasını, sölärdi malisinä. Da orada da te kulminaţiya ölä, ani lääzımdı gitmää, mum koymaa klisedä, dua etmää Allahın önündä, ani senin uşaan neresä düşsä, ama gelsin diri, zerä Afganistandan getirdilär çocuunu ölü, a onun erinä dä te yauklusu gitti başka erä. То есть yauklusu gitti Afganistana, kendi çocuunu diiştirdilär, o zaman te nicä verärdilär. Da orada çıkış avtor söleer, ani Allahın önünä diil lääzım çıkmaa. Te ne var olsun, o te nicä yazmış, o da olacek. Sade lääzım dua etmää. Da sora, Naşey lääzımdı yapsın malisi hem mamusu? Dua etsin. Bir insan gitmiş, bir bilgicä demiş, 25 yaşında oldu benim te vnuçkam. Ama kısmeti dä çıkmêêr. Kimä dua edeyim, nesoy molitva okuyayım? Demiş, sän dua et. Dua ettim. Dua ettim, ani şkola islää bitirsin, universitet islää bitirsin, te gözäl, zenginnik и так далее. Kısmetin için, onun için dä lääzımdı taa duumasından. То есть uşaa lääzım anası, bobası, malilär dä dua etsinnär küçüktän, ani onun yaşaması islää olsun. Barabar Allahın laflarınnan hem dä yaptıklarınnan, pritçalar bizä var çok, barabar gittinnän, bana kalsa, uşak kısmetli olacek hem saalıklı. Anaya, bobaya naşey, uşak lääzım olsun ayakta, terbiedili. Hem saysın anasını, bobasını gelecektä. Da. Da ozaman sän kurêrsın o uşakta, o insanda ölä bir temel, ölä bir kuvet ona verersin içinä. Вся история. Harakterinä, ani o başlêêr istoriya diiştirmää. Diil dolayında çevrä, o окружение, çevrä. Diil çevrä onu yapsın ona ne isteer. Ama o kendisi olsun. Onda kendisindä olacek temel. Da o temel ii, gözäl, faydalı. Diil tersinä. Tabii, ozlarda var bu kaliteli çetinnik durmaa kendi lafında. Ne işleyäm sapıtmaa başka erä, hepsi oraya gider, bän dä gidecäm oraya. Нет, bän gideyim bu tarafa. Zerä bän индивидуальность. Da. Kim ki o, ne, olêr, olêr. İnatlık gibi olêr. Da, da. Ama ko biz inat olalım ii iştä, ama üzlän üz, bil, ani o halizdän ii. Da ozaman git bitki adam. Bän diil inat, ama принципиальный. Saa olun, biz büün pek, pek faydalı lafettik halk için. İnsan için bu halkın içindä hem istoriya için. Biz lafedärdik bizim dilimiz için, kulturamız için, adetlär için, hem insanın canı için. Biz lafedärdik diveç motivlär için, ani Evangeliyadan, Bibliyadan gelerlär literaturamıza, yaşamamıza, etika için. Da te bitki-bitkiyä başaralım podkastımızı. Sizdä varsaydı soruş hem taa ideya, ne siz isteersiniz taa işitmää bizim podkastlarımızda, yazın komentariyalarda. Gerçek bu temada hep bizä yazdılar bizim siiredicilär bu temayı. İstoriya mı osa halkın kim kimi yapêr? Da bän dä düşüneräk annadım, ani meraklı olacek sizinnän lafetmää bu iş. Ama genä durayım kendimdä, bu inatlık mı, bilmeerim, sayacınız, ani kişi yapêr istoriyayı. Kişi. Beki o tarafa, bu tarafa burulêr biraz, no kişi, bän isteersem gitmää bu yoldan, bän gidecäm o yoldan. Kim isteerse bana örnek koysun başına, sölesin, nasıldır tam. Ani orada prosto olacek. Bän gidecäm oraya, deneyecäm. Da kendim yanılarsam, kendi kendimä kabaat koyacam. Yaşamak insanın elindä. İsteersin onu islää görmää, islää yaparsın. Da burada sän, ani biz küçük halkız, burada bu hiç problema diil. Ani biz çok diiliz. Sän için sendä çetinsaydı, sän annarsaydın, kimsin sän. Sän inanarsaydın, ani sendä var te o kurtarıcı, sendä var aylän, sendä var istoriya. Ozaman sän ol büük, küçük, bu işä baalı diil. Neysä, ozaman olasın büük, ama içi dä boş, da. Te bakınız, te taa bir örnecik, hep Bibliyadan getireyim, ne yapayım, zerä o doldurêr bizim halkımızı, o da. Elbetki. Da te bakın, te açan Hristos öldü kruçta, sora dirildi üçüncü günü, sora 40-ıncı gününä kalkındı. Göklerä, te şindi tezdä oldu. Da, da, da. Yortu. Da kaldı 12 apostol onsuz. Nicä demää, görmeerlär onu. Te o kalktı göklerä. Vardı bu kadar adam şaşılacek. Te kaldılar yalnızca. Sora 50-nci günä geldi, indi Ayoz Duh onnara. День Троицы, da, ya da День Пятидесятницы, День Троицы. Da sora o kadar te o 12 adamca. O kadar adam Allah kuvet verdi içinä. Bence dä, te insan ayırdısaydı bir yol, o yapêr istoriya. Da te 12 apostol. Bak, onnar da braktılar aylelerini dä gittilär onun ardına. Da, da, gittilär. Diil ani onnar istedilär, onnara verildi bu. Da, da. O hepsinä verildi. Da sora te 12 apostol inanıp Evangeliya, ii haberä, Ani Allah insan gibi oldu. Allahın Oolu İisus Hristos kurtarêr bizi. Ani O bizim günahlarımızı afeder. Ani te var Eski Baalantı prorokluklar, hepsicii Onda oldular. Onnar annadı, ani O dirildi, O dirildi, O Allah, O ölümdän taa kaavi. Kim ölümdän taa kaavi? Allah. Kimin yanındaydık biz şindi 3,5 yıl? Kim bizim üüredicimizdi? Vau, O kendisi Allahın o Mesiya, te kimi biz beklärdik binnärcä yıl. Da bu annamak, te o 12 apostol, biz şindi onnarı göreriz kimsä resimnerdä, ikonalarda, bölä sakallan büük, ama onnar ozaman genç. Onnar hepsi bir türlü. Da onnar genç, da ne ozaman? Da onnar annêêrlar, bu dooruluk. Da sora getirerlär akıllarına, ne Hristos dedi: gidin, üüredin bütün dünneyi, söläyin benim için, ne bän sizä üürettim, kurtulmak için. Da onnar başlêêr sölemää, gezmää. Onnar olêr ilk apostol, apostol o kim? Yollanmış, gönderilmiş. Burada soruş var. Nasıl biz söleyecez? Biz dili bilmeeriz. Da O verdi onnara hepsicinä Duh. Da. Da onnar hepsi çeketti türlü dillerdä lafetmää. Da. Verdi bu dili, onnar annatsınnar, demäk, nasaat etsinnär deyni. Da sora onnar olêr apostol, o kim gönderilmiş, yollanmış, da bütün dünneyä daalêrlar. Foma taa İndiyadan etişmiş. Andrey buralara Ama inanmamış. Ani inanmayacam, taa görmedim. Ama sora görüyor. Sora. Da ne biz göreriz? Te bu 12 apostol, 11, İuda buldu, sora onun erinä bir başka oldu apostol. Onnar diiştirdilär istoriyayı. Demäk, Allah, Hristos diiştirdi onnarın aşırı bütün istoriyayı. Dooru. Da te hristian ţivilizaţiyası kuruldu. Biz dä onun bir parçasıyız, gagauz halkı olarak. Da te bu da bir örnek, nicä sän burada bu hiç diil baalı, sän çoksun mu, azsın mı. Rim imperiyası taa büüktü, ne kadar bu 12 kişi, onnarın da yarısı balıkçı. Da. Ama te Allah o kadar adam doldurmuş onnarı bu dooruluklan, bu çaklan, bu sevgiylän, bu kuvetlän, kendi lafı aşırı, Evangeliya aşırı. O verdi onnara bu bilgiyi, ani o zakona, o eski baalantının adetlerinä, fariseylerdän gelän rituallara hem ölü tradiţiyaya, onnar karşı dursunnar hem üstünä onun konusuna da verdi onnara halis kendi kuvedini. Kuvedini, ilinniini, türklär deer lütuf, gagauzça o ii vergi, благодать. Благодать. Da onnar başladılar başkasına, da kliselär kuruldular. Apostol Pavel sora Hristos ona gösterdi kendisini. Da te Evangeliya te yazılıydı ilk asirdä. Da te bu 12 apostol, hem apostol Pavel, te onnar diiştirdilär bütün istoriyayı. Da bu günä kadar bizi dä diiştirerlär. Allah diiştirer, demäk, kendi lafı aşırı hem kendi insannarı aşırı bizi. Da te gagauz halkına da bu bir örnek. Ani sän açan doluysun dooruluklan, şafklan, sevgiylän, bütün dünnedän taa kaavi olêrsın. Dooru. Kayılsınız mı te bu ideyaya? Elbetki kayılım. Genä döneriz buna, ani bizä var çok örneklär pritçalardan, kinolardan, ani açan kişi isteer nasıl diiştirmää istoriyadan, lääzım her kerä barabar Allahın laflarınnan dua etmää Allaha, ani Allah açıklasın, ani Allah versin sabur, dayanmak, fikir, akıl, da ne koyulmuş neetinä, sade ozaman nicä açan sän inanacan, diil nicä Foma inanmadı. Ama inanarak, ani onun kuvedindän, onun kuvedindän sade sän var nasıl başarasın. Yalnız bir şey yapar. Yalnız biz zıfır. Hem her gün, bän herkerä söleerim. Kalktın sabaalän, lääzım dua etmää Allaha, ani o saa baaşladı geceyi. Avşamleyin dä, ani o seni saburladı, ilinnetti dä geçirdin gün. Kimär kerä o kadar çok iş aktarêrsın bütün gündä, te bizim işimizdä. Bän kimi yattıynan deerim, Allahım, sensiz bän yokum. Sade bän sayêrım beni, prost işlär düşünmää, yufkalanmaa, inanmamaa sana, zerä var ölä, açan geler problem. Neçin, Allahım, sän bana bunu verdin? Bezbelli kaavilettirmää deyni seni. Beki ilerletmää, beki alêr sendän naşası, isteer vermää taa çok naşasıydı. Te o laf beki diil lääzım, o iş için sade olêr. Kişilär buluşêrlar diil случайность. Kişilär buluşêr, zerä oradan yazılı, ani iki kişi buluşsun da, nasıl temayı açıklasın, problemayı çözsün, situaţiyayı и так далее. Nu, bunu lääzım duymaa. Bunu lääzım duymaa, açan sana zor. Allahım, bän herkerä, sade sän brakma beni. Te sansın te düz gider. Allahın istedii olsun. Unutmayalım te onu, naşı okuyêrız, naşı işideriz. Hem almaa örnek sade ii kişilerdän, ii yazıcılardan. Var nicä okumaa çok işlär, ama almaa örnek sade te naşı bizä fayda getirecek yaşamakta. Da günün birindä dememää, ani bän boşuna yaşadım bu er üzündä, çiinedim topraa. Biz geleriz er üzünä nesoy missiyaylan. O missiyayı biz lääzım tamamnayalım. O Allah istedi, bän olayım üüredici. Raz o verdi kolaylık da zor vakıtta, 90-cı yıllarda, 90-cı yıllarda, siz bilmezsiniz, nesoy nevoyalıktı. Da biz başardık o universitetleri. Bizdä yok hak prost işlemää. Bizdä yok hak uşaklara vermemää te onu, naşı bizä verdi üüsek orada adamnar. Bän sayêrım, ani bän çok kısmetliyim, ani bu yazıcılar bizi üüretti. Bizi gagauz dilindä üüretti yazıcılar, angısına kimä siz sade istoriyada. Te diil mi? Te bana o sade istoriya, bän şaşêrım, ani bän üürendim Gaydarcının liţeyindä, da siz halizdä onu. Gavril Arkadyç, o bana deer, en sevgili benim üürenicim burada mı? Yok, o uşaa gitti doyurmaa. Sizä? Da. Ha, koridorda hızlı doyurêrım uşaa, vereyim, neysä, adama ilkin bän seydi. Всё, geleyim. Nasıl meraklık, nasıl akıllık. Ama te bizimnän bir uurda. O deerdi, ani sade bän siz ilerledeceniz gagauz dilini. Sade sizdän, te sizin bakışınıza görä bizim lekţiyalar gideceklär faydalı yolda. Veräseydiniz, deyni biz sizä verdik, olacek fayda gagauz dilindän. Ya sanêrım, ani kim o yıllar üürendi, o üüredicilär, kim üüretti bizi, onnar hepsicii anılmış üüredicilär bizdä. Bizdä o kadar akıllı insannar, o kadar derin fikirli. Biz bilmeeriz işlemää töbelät nasılsaydı. Derindän hepsini мясорубкадан geçirmää, ani sän çıkınca şedevr. Biz ne videoroliklär yaptıyız. Olimpiadalara uşaklara erleri alêrlar. Almaa uşaa, angısı bilmeer lafetmää gagauz dilindä, da getirmää bakalavr versin desä dä, ona, 10 bala, o var orada iş. Var orada biraz iş. Yani diil biraz, ama çok. Bizä uşaklar da islää vererlär bakalavr. Edi, bir var nicä olsun 5 yılda bir edi. 8, 9, 10. Bizim liţeydä uşaklar çok gözäl vererlär, çok islää vererlär bakalavr gagauz dilindä. Bizdä ölä talantlı üüredicilär gagauz dilindä, bizdä varız dört, ama deerlär, biri taa islää birindän, yok nicä sölemää. Dördümüz dä deer bir uurda. Diil ani biz akıllıyız, biz te haliz erindä hepsi. Biz zor kablettik o zanaatları. 90-cı yıllarda ne kadar insan kabledämedi zanaat, angısını istedi. Te bän çekettim sölemää te o kino. Ani bän isteerim olmaa председатель колхоза. Neçin sän isteersin? Neçin isteerlär olmaa professor, vraç, ili tam nasılsaydı. Bän isteerim. Bän duyêrım, ani bän diiştirecäm hepsicini. Diiştirdi dä o adam. Siiredin o kinoyu. Saa olun. Pek sevindim. Pek sevindim lafetmää da halizdän te bölä insannar nicä siz, nicä dirilderlär gagauzların istoriyasını hem te o baalantıyı aydınnarlan, kimin şindi kiyatlarını okuyêrız, kim yazardı da o yazılar bizä büündän-büün taa canımıza vererlär etika tarafından nışannarı, nicä hem nasaatları nicä ileri dooru gitmää. Siz bilärdiniz onnarı kendiniz. Şindi büün dä siz ilerledersiniz Gaydarcının işini, var nicä demää. Yazın komentariy, koyun layk, paylaşın. Taa çok gagauz, türk, azer, azerbaycanlı hem krımtatarlı siiredäbilsinnär bu podkastı, videoyu gagauz dilindä. Seläm dostlarımıza, kardaşlarımıza, siiredicilerimize. Sanêrım, ani benim üürenicilerim dä, kim bulunêr başka erlerdä, diasporalarda, sevindilär, ani işittilär beni. Siz çoktan bilersiniz beni. Saa olasınız. Koyun layk, yazın komentariy. Çok sevinecäm. İstärseniz, taa bir kerä gelecäm. Kalın saalıcaklan.